Саха сирин биир киэн туттар спортсмена, норуоттар иккардыларынааҕы гроссмейстер, аан дойду сэттэ төгүллээх чемпиона Гаврил Колесов бирииһигэр дуобакка турнир буолан ааста. Күрэстэһии төрөөбүт дойдутугар Чурапчы улууһун Одьулуун нэһилиэгэр буолла. Сүүрбэ сыл анараа өттүгэр Гаврил Колесов Самарканда куоракка бастакытын аан дойду чемпиона буолары ситиспитэ. Онтон ыла улуу дуобатчыт аатын ылла. Сэттэ төгүллээх аан дойду чемпиона Гаврил Колесов бирииһигэр төрөөбүт дойдутугар Одьулуун нэһилиэгэр дуобакка республиканскай турнир ыытылынна. Манна республика араас улуустарыттан оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ улуу дуобатчыт Гаврил Колесовы уруйдуу-айхаллыы көрсөөрү элбэх киһи мустан оонньоото. Колесов Гаврил Гаврильевич аатынан күрэхтэһиигэ үһүс миэстэлээхпин. То күрэхтэһии состава диэн хаамай күүстээх состав мунньуһунна. Быйыл бу күрэхтэһиигэ Хахайрын хаамай күүстээх состава. Онно бес гроссмейстер оонньоото, онно хэттэ мастер. Соперниктар дьахан күүстээхтэр бары, бары Россия аан дойду чемпионнара. Турнир 2013 сыллаахха тахсыбыт саҥа быраабыланнан оонньонно. Оҕолор үс бөлөҕүнэн арахсан оонньоотулар, онтон улахан дьоҥҥо үрдүк уонна бастакы лиганнан араҕыстылар. Үрдүк лигаҕа гроссмейстердар Россия спордун, СССР спордун уонна аан дойду таһымнаах маастардар кытыннылар. Онно бес гроссмейстер, онно хэттэ маастар буолан оонньоотубут. Состав олус күүстээх диэххэ наада. Бу механаавар холобура кэнники алта хэттэ сылга маннык состав буола илик этэ холобура. Онон оонньуу үрдээх интэриэһинэйдик ааста. Биэстэ кыайдым, алтата тэннэстим. Онно бастакы миэстэ буоллум. Гаврил Колесов турнира мантан ыла сыл ахсын ыытыллыа диэн санааларын эттилэр. Кыайыылаахтар сыаналаах бириистэринэн наҕараадаланнылар. Мария Кириллина, Самсон Савин, Саха телевидениетэ, Чурапчы.